tampi i mawkna in ah, Halleluiah thum vei kituak takin ah ci khawm ni. Mate. Amen. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Guai. Lungdam a ngei. Topa nong ompih sa ngiat i ngei. Amen. Topa sungah i kibual ciangin, Topa sungah i om ciangin na khempeuh nuam hi. Halleluiah. Amen. Note kong piak lungnopna pen leitung mite hong piak theih lungnopna tawh kibang ngiat lo hi. Na lungnopna kuamah in hong lakkhiatsak thei lo ding hi, ci ngiat hi. Halleluiah. Amen. Pasian sungah lungnopna in tehpih thei om lo hi. Halleluiah. Amen. Leitungah lungnopnate pen themvei sung bek hi. Ahi zong Pasian kiang panah, Jesu kiang panah hong pai in lungnopna in a tawntung ahi hi. Halleluiah. Amen. Lungnuam ngiat hi. Topa kiang pan lungnopna ngen ngiat ding. Amen. Lungdam hang, Topa in a tate hong kem in, kal khat khit kal khat ama hoihnate hong musak bek hi loin, ama min phat thei ngiat dingin damna hatnate hong piak man Topa tungah lungdam thu i ko hi. Amen. Tuni-in ah phattak a biaktak Jesu i neih manin tuni-in ah i lungdam hi. Halleluiah. Amen. A phattak a biaktak tua Topa i tel manin, i neih manin, amah in eite hong tel manin tuni-in ah i lungdam hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah tua nungta tawntung Topa Jesu Khrist i pahtawina in i khutte i lungdamna zahzah halleluiah pahtawi beng ziahziah kha ni tu. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Tuni-in ah nisim i nuntakna sungah haksatna in a om lo hi lo. Haksatna, sihtheihna, lungkhamna, natna satna tam lua. Pasian in tuate khempeuh panin hong kem hi. Halleluiah. Amen. Jesu in bang ci, zing ciang ding pen kimasial kei in. Tuni a ding na buai khop haksatna tam lua hi ci hi. Pasian in hong kem lo hi leh maw ute naute, i nuntakna pen haksatna in i kim i pam a tam lua hi. Sihtheihna, nattheihna a tam lua hi. I theih loh hang Pasian in hong na kem, hong na cing gige hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian kepna hang tawh tuni-in ah tate a neu pen pan a lian pen Topa in hatna damnate hong pia in, gualzawhna tawh tuni ciang hong tonpih manin thakin Topa tungah lungdam thu i ko hi. Amen. Tua ahih manin bangbangin hih leitungah i khualzinna, hih leitungah i kalsuan, i khualzin sungin ah lungkhamna, haksatna kituak ding hi. Ahi zong hihte panin ah lungkia lo ding. Halleluiah. Amen. Tha la ding a, haksatna i tuah ciangin Pasian in ama vangliatna hong theisak na hi zaw hi. Halleluiah. Amen. Haksatna, bawlsiatna, lungkhamna, haksatna i tuah ciangin Pasian vangliatna kilang semsem hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Pasian in na khempeuh ama khut sungah koih khin zo ta hi. I lunghimawh ding bangmah om lo hi. Tuni-in ah amah i muan ding bek ahi hi. Halleluiah. Amen. Pasian ka um hi, ci ngiat ding a. Praise the Lord. Amen. Pasian um ngiat ding a, Pasian muang ngiat ding a. Abraham in Pasian na um ngiat ahih manin Pasian in amah midikin na sim hi. Tuni-in ah ute naute, Pasian um takpi ding a, hih Pasian kammal um takpi ding a, nungta in gamtang hi. I up leh tuni-in ah i sungah hong nungta ding hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin a kuamah ciat khat le khat tha kipia in, Pasian kammal hih Lai Siangtho pen tuni-in ah tel sawmin, hanciamin, tuni-in ah sim ngiat ding a kuamah tek a thakin tha kipia nuam hang. Amen. Haksatna Pasian in i tuah ciang Pasian hong sinsak a, ama vangliatna hong telsak semsem, hong theisak semsem nuam hi cih tuni-in ah a thakin i phawk ding le i ciapteh ding tha hong pia nuam ing. Tuni-in ah thubulphuh ding bang hiam cih leh Pasian ka um hi. Halleluiah. Pasian ka um hi. Lunghimawh lo ding hi hang. Tuni-in i vekpi in Pasian ka um hi ci ngiat dih ni. Khat, nih, thum. Pasian ka um hi. Tuni-in ah Pasian ka um hi. Tuni-in ah a nungta Pasian tuni-in ah um hi hang. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah tua nungta Pasian a umte hi hang. Tua ahih man tuni-in ah hih leitungah bangzah in haksatna i tuak zongin, bangzah in simmawhna i tuak zongin, bangzah in guallelhna i tuak zongin, nek ding dawn ding nei loin, puansilh ding nei loin i om zongin, Pasian um ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah Pasian um ding hi hang. I upna tuni-in ah tha la ding hi hang. Hanciam ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah Lai Siangtho tawh tha la khawm dih ni. Lai Siangtho tawh kalsuan ding hi hang. Jesu mah mitsuan ding hi hang. Haksatna i tuah ciangin Jesu mitsuan ding hi hang. Lungkhamna i tuah ciangin Jesu mitsuan ding hi hang. Ama kammal mah bulphuh ding hi hang. Hih leitung pen haksatna tuak lo ding hi lo hi. Topa mahmah in zong haksatna tampi hong tuaksak hi. Nang le kei tuak ding amah in hong thuaksak hi. Sihna, cilphihna, bawlsiatna, mindaina tampi Topa in ah hong thuaksak hi. Tua ahih manin nang le kei in zong Jesu hangin haksatna tuak ding cih pen i thei hi. Halleluiah. Amen. Ahi zong tua haksatna i tuah ciangin Pasian vangliatna i tel semsem nading hi. Pasian vangliatna kilatna ding ahi hi. Praise the Lord. Amen. Haksatna na tuah ciang hih leitung na khualzinna sungah, aw, kei a haksatna tuak ding Pasian in hih banga hong bawl, Pasian in kei haksatna tuak ding hih bangin hong gel, ci kha thei mah ding hi teh. Pasian umte in haksatna i tuah ciangin Pasian vangliatna i theihna ding ahi hi. Halleluiah. Amen. Tuni Pasian ka um hi, ute naute. I thubulphuh ahi hi. Pasian ka um hi. Pasian ka muang hi. Haksatna ka tuah ciang kei bek a tuak hi keng. Jesu mahmah in hong tuak hi. Jesu mahmah in nang tang ding haksatna tuak hi. Natna satnate aman puakhia hi. Gentheih haksatnate aman puakhia hi. Simmawhna cilphihnate puakhia hi. Tua bek hi loin bang tawmna, sihna dongah aman hong thuak hi. Ute naute, Jesu in a thuak ding khempeuh thei, lunghimawh, lungkham lua cihna ding thei lo. A thuak ding haksatna aman tel lua. Ahi hang Pasian deihna hi ci. Tuni-ah nang zong tuni-in ah ute naute, haksatna na tuah ciang hih leitungah natna satna in hong nawk ciangin ahi zongin, gentheih haksatna in hong tuak ciangin ahi zongin, Pasian um in, muang in, lungkia ken, tha la in. Halleluiah. Amen. Matthai lian 26, a neu 36 pan en dih a. Matthai a lian 26, a neu 36 pan en dih a. Tua ciangin Jesu a nungzuite tawh Gethsemane a kici munah pai-in amaute kiangah, "Hua lamah pai-in thu ka va nget kal sungteng hih lai-ah na om un," a ci hi. Peter le Johan, James tawh Jesu pai-in bang ci, Gethsemane a kici huan sungah pai hi. "Hih lai-ah note na om unla, thu ngenin ka va pai ding hi," ci hi. Tua ciang Peter le Zebedee tapa tegel tonpih a, dahin lungsim hun, lunggim hun ding a kipan hi. Amaute kiangah, "Ka lungsim dahna hangin ka si dektak hi. Hih lai-ah na om unla hong ngak un, a cih khit ciangin tawmkhat pai lai-in leilakah bokin thu ngen a, Pa aw, a hih theih ding ahih leh hih thuakna ding tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin kei deihna bang hi loin nangma deihna bang hi zaw ta hen, a ci hi. Ute naute, nang bek haksatna hih leitungah tuak na kisak leh i Pasian, i Topa Jesu Khrist mah in haksatna tuak hi. Ama mihing ci le sa hihna tawh a thuak ding haksatna si dek liangin amah zong lunghimawh hi. Bangci lai munah ka lungsim dahna hangin ka si dektak hi. Lungkham lua-in lei-ah bokin bangci thu ngen hi. A thuak ding haksatna thei lua. Ahi zong bangci, Pa aw, a hih theih ding leh hih ka thuakna ding tawh hong kipelhsak in. Ahi zong kei deihna bang hi loin nangma deihna bang hi zaw ta hen, a ci hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Jesu in ama mihing hihna tawh ama deihna suang lo hi. Tuni-in hih bangin example i zuih ding eite Jesu mahmah in hong thuakin hong lak hi. Hih leitung i khualzin ah ute naute, bangzah in haksatna in dai bang hong nawkin, lungkhamna in tuihual bangin hong nawkin, huihpi bangin hong nawk zongin Topa umin muang in. Praise the Lord. Amen. Pasian umin la muang in. Lungkia kei in. Nang bek hi kei teh, i Topa mahmah in ama mihing hihna tawh haksatna hong thuak hi. Bangci lai, 40na ah a nungzui thumte kiangah hong pai kik ciangin amaute na ihmu uh hi. Amah in Peter kiangah, nai khat sung nangawn hong ngak zo lo liang na hi uh hiam? Ze-etna ah na pukkhak lohna ding thu ngen un. Lungsim ze-etna nang nuam napi in pumpi nang zo lo hi, a ci hi. Ute naute, tua ciangin a nihveina va pai kik in thu ngen a, Pa aw, keima thuak lohin a hi thei lo ding ahih leh nangma deihna bang hi ta hen, a ci hi. Ute naute, Amen. Jesu mahmah in zong ute naute haksatna thuak hi. Tua haksatna kua a ding? Nang le kei a ding ahi hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tuni-in nang zong na thuak ding bang Jesu hangin haksatna thuak ding hi teh. Bang hang hiam cih leh Jesu in nang a ding hong thuaksak hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesu in nang na manthat ding, na sih ding, hell panin hong honkhia hi. Na mawhna hong maisak hi. Tu-in nang tua Jesu deih bang na nuntak ding ahi. Halleluiah. Amen. Jesu zong lunggim mahmah ahi zong bangci, keimah hong thuaksak in ci hi, ute naute. Ama thuak lo ai thei lo. Bang hang? A thuak ding, a honkhia thei ding om lo hi. A hon zo ding, a honkhia thei ding om lo hi. Amah mah in a thuak kul hi. Tua ahih man ute naute, Jesu hangin zumna, daina, sihna, manna na thuak ding, na thuak ngam ding kisam hi. Pasian in, Pasian Tapa Jesu Khrist mahmah in eite lam hong lak hi. Amen. Tuni-ah ute naute, nang bek haksatna thuak hi lo hi teh. Nang bekin gentheihna thuak hi lo hi teh. Nang i thuaknate gen tham lo hi. I Topa thuaknate lungngai ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I Topa thuaknate lungngai ding hi. A nungzuite kiangah hong pai kik ciangin a ihmut uh suak lua mahmah ahih manin na ihmu leuleu uh hi. Tua ahih manin amaute kiang panin paikhia kikin a kibang mahin thumvei thu a ngen hi. Ute naute, Lai Siangtho sungah bangci Jesu a lungkham lua-in a thuak ding haksatna, bawlsiatnate thei ahih manin a luzang panin a khua-ul sisan bangin luang hi ci hi. Ute naute, Tuni-in ama thuaknate, ama lunggimna zan a lunggim kiom lo ding hi. Tua lunggimna in bang nang le kei hong it man. Amah in thuak nuam kei le hi thei lua, na khempeuh ama ding hi thei lua. Ahi zongin nang le kei hong it manin Topa deihna bangin kalsuan hi. Ama mihing hihna tawh na khempeuh amah in eite zong tua ama lungsim banga, Pasian deihna banga na khempeuh Topa nang deihna hi cih theih ding pen lampi hong lak zo hi. Ute naute, na thuak ding haksatnate, na tuah ding haksatna khempeuh Topa nang deihna hi ci ding. Tua ahih manin haksatna, lungkhamna bangzah in na tuak zongin tuate gentham lo hi, Pasian um in. Na up ding pa tua Jesu Khrist ahi. Halleluiah. Amen. Tua na up ding pa Jesu Khrist um in, lamuang in, lungkia kei in. Amah in nang a ding hong zawhsak khin zo ta hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sawltak a lian 27 a neu 9-na panin suk lehang. Sawltak a lian 27 a neu 9-na panin suk lehang. Tua lai-ah ni tampi sung taam ka hih manun mawh maisak ni hun nangawn khengin, kheng khin ahih manin teembaw tawh pai lai ding lauhuai ta hi. Tua ahih manin Paul in amaute kiangah, lawmte aw, tu-in teembaw tawh khualzin ding lauhuai ta a, teembaw le a vanpuakte a siat gen loh mihing mahmah in zong i sihlawh ding lauhuai hi, ci-in a ngaihsutna gen hi. Ute naute, Jesu Khrist hangin Pasian, Jesu nungzui ahi Paul in bangci, amah kiman ta, thusit ding hi ta. Rom khua thusitna dinga galkapten teembaw tawh paipih. Ahi zong bangci, Paul in amau galkap, ama cingte galkapte kiangah bangci, khuahun sia lua ta, a pai zawh, tuipi tungah a pai zawh hun ni tampi cing khin ta. A mun khat panin bangci, Rom khua a manawhna munah teembaw tawh khualzin pai. Huihpi guahpi khauh ta, huih hat ta, aman bangci, teembaw le a vanpuakte a siat gen loh mihing mahmah in zong i sihlawh ding lauhuai hi, ci-in galkapte kigen. Ahi zong bangci, galkap bupa in Paul thugen sangin teembaw ukpa le teembaw neipa thugen um zaw hi. Ute naute, Paul, nungzui Paul i thuaknate, ute naute, Pasian nasem, Pasian tate pen, ute naute, gilkialna i tuah ciangin, natna i tuah ciangin, aw Topan kei hong nusia ei, aw Topan kei hong ompih kei, ci kha kei ni. Pasian nasem nungzui khempeuh bang hang, bang tawh si, ngawngtan, thungkia, Jesu min tawh si hi. Bang hang? Mihing lam pan ngaihsun lehang, amaute in Pasian um hi lo hiam, Pasian muang ahi lo hiam, Pasian bang hang hih bangin piangsak hiam, kici ding hi. Ahi zongin Pasian umte in, ute naute, haksatna i tuah ciangin Pasian vangliatna kilat nai zaw hi. Praise the Lord. Amen. Paul lunghimawh, ahi zong Paul thugen ngai lo. Galkap bute, galkap mangte, teembaw neite thugen um zaw ta, galkap bute in. Ahi zong bangci, phalbi hun sung teng tua ka khawlna mun uhah belh dingin hoih lo ahih manin mi tampi ngaihsutna paikhia in ahih theih leh Phoenix teembaw khawlna ciang tun zawhna ding hanciam ding hoihsa uh hi. Tua lai mun pen Kauda tuikulh ah teembaw khawlna khat hi a, khang nitumna pan sak nitumna lam a nga teembaw khawlna ahih manin phalbi hun sung teng nuamtakin tua lai-ah ka om thei ding, ki-om thei ding ahi hi. Bangci, tua lai munah tuipi tungah huihpi nakpi tak hong nung ta. Leitaw lam pan huih hong nung hiauhiau ciang deihna bang hi ci-in ngaihsun uh ahih manin teembaw khihsa Sikkawipi kaikhia to uh a, khawlmun nuam panin Kerith tuikulh ah kineh theih zahzahin neh kawmin ka pai uh hi. Ahi zongin Saul sawt kikal, sawt kihal loin leilu nisuahna huihpi a kici huihpi hat mahmah khat tuikulh lam panin hong nung hi. Tembaw hong mut gawp ahih manin nang zo nawn lo a, cihna ding thei nawn lo ahih manin ama hong mutna tuipi lamah ka zui lel uh hi. Kauda tuikulh leitaw lam pangsan ka tun uh ciangin tua tuikulh in huihpi tawm khat hong dal ahih manin tembaw tawh a kikhih khawm gunkuang a siat lohna dingin haksa pipi-in ka hu zo uh hi. Tembaw tungah gunkuang a koih khit uh ciangin tembaw a kitapkhak leh cihna-in a kimkot ah khauhual tawh a gak uh hi. Libya gam tui daina sehnel lakah awk kha ding ci-in lau uh ahih manin tembaw puanzak khiasuk uh a, huih mutna tawh damdamin a paisak uh hi. Ute naute, huihpi dai thei tuan lo ahih manin a zing ciang tembaw puak vante tui sungah a lawnkhia uh hi. A thaician tembaw vante pawlkhat a khut mahmah uh tawh tui sungah khia leuleu uh hi. Ute naute, tembaw tungah i muan an le tui, van le nate khempeuh a mawkna hi ta. Tuipi sungah kilawn ta. Ute naute, ni tampi sung ni ahi, aksi ahi zongin mu loin huihpi nakpi takin hong nung tawntung ahih manin suahtakna ding lametna peuhmah om nawn lo, ute naute. Tuipi tungah ni le kha mu nawn lo, khuazing cip ni tampi sung. Tua bangin Paul in haksatna tuak hi. Hih haksatna tuahnate a hang bang? Pasian nasem hi lo hiam? Bang hangin bang haksatna Pasian in tuaksak hiam kici kha mai ding hi. Ute naute, tuni a ka gen nop in bang? Pasian mizat, Pasian mi siangthote, nungzuite, Pasian mite, haksatna hih bangin a tuak ciangin, ute naute, lungkia lo hi. Ute naute, eite in tuni a, ute naute, haksatna tawm i tuah ciangin ahi zong, lungkhamna tawm i tuah ciangin ahi zong, kilungkia baih thei hi. Ute naute, ei tuahnate gentham lo hi. I Topa tuahnate, i Topa thuaknate, nungzuite thuaknate ngaihsun ding a, Pasian in a ompih lo hi lo hi. Ompih hi. Pasian minthanna kilatna ding zaw hi. Praise the Lord. Amen. Zan tampi, ni tampi tui tungah huihpi guahpi nungin, meikai khuazing cipin, ni le kha aksite mu lo, ni tampi ka om uh ci hi. Tembaw hawlte an ne loin sauveipi om khit uh ciangin amaute mai-ah Paul hong ding a, lawmte aw, keima thugen hong mangin, Kaloti tuikulh panin a paikhia lo hi lehang hih siatna le supna khempeuh tawh i kipelh ding hi. Ahi zongin note lunghimawh kei un. Tembaw sia bek ding a, mihingte a si kuamah om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh kipawl ka biak Pasian vantungmi tuzan ka kiangah hong pai a, Paul aw, lunghimawh kei in. Gam uk kumpi mai-ah na ding ding a, Pasian in nang hong hehpih ahih manin nang le na khualzinpihte khempeuh na suakta ding uh hi, hong ci hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Ute naute, Paul in bang ci, galkap mangte ke, Kaloti khua-ah khua sia hi, pai kei ni, i tembaw zong sia ding hi, ei mihing mahmah zong simang ding hi cih kong nong man lo uh. Ahi zongin tun bang ci, 25na, tua ahih manin lawmte aw, kuamah lunghimawh kei un. Kei tungah hong gen bangin hong piangsak ding hi ci-in Pasian ka um hi. Praise the Lord. Amen. Tuni a thubulphuh Pasian ka um hi. Pasian ka muang hi. Ute naute. Amen. Hih hi thubulphuh. Pasian ka um hi, ute naute, ci hi Paul in. Tua ahih man lunghimawh kei un ci hi. Pasian in haksatna hong tuaksak ciangin hong honkhia ding hi. Tua haksatna pen hong sinsak, ama vangliatna hong musak nuam na zaw hi, ute naute. Haksatna, lungkhamna, natna, satnate in tuhun inah hong nawk ding hi. Ahi zongin Pasian ka muang hi ci dih hiang. Praise the Lord. Amen. Paul bangin Pasian ka muang hi. Lunghimawh kei un a cih mah bang tuni inah mihing lam panin ngaihsun lehang Pasian in bang hang Paul gentheihna thu tampi thuaksak, bang hang Paul tui tungah ni tampi, ni le kha aksi mu loin tuipi tungah nasiatakin tuihual in lok ziahziah, lungkham dah mahmah ding hi. Ahi zongin Paul in bang ci? Pasian ka muang hi. Kuamah lunghimawh kei un ci hi, ute naute. Pasian nasemte in haksatna tampi thuak hi. Ahi zongin hih haksatnate in na lungkia in na thanem hi zenzen leh, ute naute, eite nangawn in hih Paul i mission painate thei kha lo dih hiang. Ahi zongin a sih dongin a thuak a sem nungzuite hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amaute haksatna thuakna hangin amaute kipak zaw hi, lungdam zaw hi. Jesu hangin haksatna ka tuahnate pen ka lungdam mahmah hi ci hi. Praise the Lord. Tua ahih manin Pasian um dih hiang, Pasian muang ngiat dih hiang. Bangbang tuihual in hong nawkin, Paul bangin mission paina, Paul bangin i nisim nuntakna lamet nei loin lungkhamin sinkhamin i om hun ciang tuni inah Pasian ka muang hi ci dih hiang. Praise the Lord. Amen. Pasian ka muang hi, lunghimawh kei un ci dih hiang. Praise the Lord. Amen. 28na neu 1 pan 10na en suk lai lehang. Sawltak a lian 28, a neu 1 pan 10na dong en suk lai lehang. Leilak ka tun kim khit uh ciangin tua mun pen Malta tuikulh ahihna thu ka thei uh hi. Tembaw tunga tuang khempeuh Paul in bang ci? Pasian ka um hi, lunghimawh ken cin. Tembaw tunga om khempeuh suakta in tui nawlah paikhia in, a paikhiatna mun koite? Malta khua hi. Tua lai-ah teng mite in bang ci? Hong nuam mahmah uh hi. Guahzu in khuadam mahmah ahih manin meiphualpi hong cihsak uh a, limtakin zin hong do uh hi. Paul in bang ci? Singkang pawlkhat khawmin meipi tungah hong koih a, a meisa ahih manin gul khat hong taikhia in Paul khut a vial hi. Tua lai-a teng mite in Paul khut tunga gul kivial a muh uh ciangin, hih mipa pen mi that hi takpi ding hi. Huihpi lauhuai panin a suahtak hangin a thuman Pasian in mihing hingsak tuan lo ding hi, ci-in khat le khat a kikum uh hi. Ahi zongin Paul in meikhuk sungah gul singkhia a, bangmah a ci kei hi. Paul pen a ci hong bawk gawp ding hi, tua ahih kei leh zong hong si-in puk gawp ding hi, ci-in um uh ahih manin en gige uh hi. Ahi zong sauveipi en enin Paul tungah thu lamdang a piang bangmah a muh loh uh ciangin a lungsim uh kikhel a, hih mipa pen Pasian ahi hi, ci leuleu uh hi. Tua lai panin a gamla lo mun khatah tua tuikulh hausapa Publius lo, Publius lo a om hi. Amah in limtakin kote zin hong do a, ni thum sung ama zin in ka om uh hi. Ute naute, tua bang haksatna panin Topa in ah gualzawhpih in Malta khua hong tun ciang Paul te, tua Malta mite na dawnin mei na cih-in zin na do nuam thei mahmah. Ahi zong tua lai munah a lamdangpi bang Paul in singkang khem, singkang a cih leh tua singkawm pan meikuang in meisa ahih manin gul gu nei a, gul gu pha mahmah khat a khut hong kivial maw taw. Ahi zong Paul in bangci singkhia ziau. Tua mite in bangci lamdangsa, hih mipa pen hih gul in pet hi, si ding hi, mawh nei hi, khial nei hi, Pasian mawk koih lo ding hi, cih ngaihsutna nei. Ute naute, Paul bangmah ci lo. Tuna ka gen nop in bang, haksatna na tuak zongin, gul tua bangin haksatna in hong nawk zongin bangmah ci lo ding a, Pasian in hong sinsak bek ahi hi. Jesu in bangci, gul, note lau kei un, kei hong um un. Gul gu, gul na lawn hang bangmah na ci kei ding uh hi. Gu tui na dawn hang bangmah na ci kei ding uh hi ci, ute naute. Pasian na muan le maw ute naute, Pasian na up takpi le ute naute, haksatna na tuah ciang bangmah ci lo ding, hong sinsak pek hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a muang mite tuni a bangmah ci lo ding hi. Paul bangin tua gul pen tua mite na thei mahmah hi. Hih gul pen gupha mahmah hi lam thei ahih manin en gige, hong si pah ding hi ci amau thei. Ai Paul bangmah ci lo hi. Ute naute, na kim na pam ah haksatna in hong nawk in hong sum mah leh Pasian na up na muanna le ute naute, tuate in bangmah hong cih zo lo ding hi. Tu laitakin na thuak haksatna, natna satnate in bangmah hong cih zo lo ding. Pasian na upna le. Praise the Lord. Amen. Tua bek hi lo in bang ci pah, tua lai munah cina tampi Paul in damsak. Pasian in zang mahmah hi ute naute. Tua bangin Paul bangin na kipiakkhiat ngam a, na hih a lungkia lo in i kalsuanna ute naute, Pasian vangliatna Pasian hong musak ding hi. Praise the Lord. Amen. Tuni a haksatna i tuahnate, a beisa haksatna i tuahnate zong hih leitungah kuamah ute naute, tu laitakin mun tuam gam tuamah haksatna, lungkhamna a tuak mi tampi om ding hi. Ahi zongin ute naute, Pasian na up na muan leh tua haksatnate in bangmah hong cih zo lo ding a, tua khempeuh pen Pasian minthanna ding a, Pasian in nang a dingin ama vangliatna hong lak nuam zaw leh haksatna hong sinsak zaw hi cih tuni-in tua tawh tha kong pia nuam hi. Praise the Lord. Paunak a lian 24 a neu 10na bang ci? Paunak a lian 24 a neu 10na bang ci? Haksatna na tuah ciangin na lung a kiat leh a gina lo mi na hi hi. Ute naute, haksatna na tuah ciangin bang ci? Na lung a kiat leh a gina lo mi na hi hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua bek hi lo bang ci? Korin nihna lian 4 a neu 8na pan en suk le hang. Korin nihna lian 4 a neu 8 pan 10na bang ci? Gimna ka tuah zelzel uh hangin ka si kei uh a, lunghihmawhna ka tuah zelzel uh hangin ka lungkia kei uh a, gal tampi ka neih uh hangin pawlkhat sam ngei kei uh a, liamna ka baina ka tuah uh hangin ka si kei uh hi. Kote pum tungah panin Jesu nuntakna a kilat theihna dingin hih ka leitung pumpi nuntakna mahmah uh zong Jesu sihna bangmah ka thuak zelzel uh hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in a ute naute, gimna, Pasian nasem nungzuite, pawlte, gimna a thuak lo hi lo. Gimna thuak, lunggimna thuak, pumpi taksa zawnkhalna thuak. Ahi zong bang ci? Lunghihmawhna tampi thuak. Ahi zong bang ci? Lungkia kei ung, ka lungkia kei uh a ci. Gal tampi ka neih uh hangin bang ci? Pawlkhat kitasam ngei kei uh hi. Liamna baina ka tuah uh hangin bang ci? Ka si kei uh hi ci hi. Bang hang? Jesu Khrist sihna bangmah in ka thuak zelzel uh hi ci, ute naute. Tuni-in ah eite zong haksatna i tuahnate Jesu tawh a thuak khawm i lam kiphawk ding. Amen. Nang bek a thuak hi loin Jesu tawh a thuak khawm na hi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Bang hang hiam cih leh eite khempeuh Jesu Khrist tawh pumkhat i hi hi. Nang thuakna ken hong thuakpih hi. Kei thuakna nang hong thuakpih hi teh. I vekin Jesu Khrist tawh eite pumkhat i mahmah in, Jesu tawh i kipawl ciangin i thuakna, i lungdamna, i nuamna, i dahnate pen a kibang ahi hi. Tua ahih manin amah muangin, amah umin i hih nak leh tuni-in ah hih haksatnate panin hong sinsak bek ding a, hong thuaksak, hong gim, hong thuaksak lo ding hi. Hih khempeuh pan hong gualzawhpih ding hi. Paul bangin Pasian ka um hi, lunghimawh kei un a cih mah bang tuni-in ah kuamah lunghimawh loin Mun tuam gam tuamah haksatna tuak u le nau, sanggam u le nau, mipi a kuamah ciat online pan hong ente zongin tu laitak haksatna, lungkhamna, lungzinna in na innkuan sung, na gam sung, na u na nau sung, na mimal sung hong nawk mah ta se leh Pasian na up na muan nak leh hih haksatnate panin bangmah hong cih lo dinga, hih haksatnate pan hong gualzawhpih ding hi. Hih haksatnate Topa in ama minthanna ding hong kilatsak nopna hi zaw dinga, amah in haksatna hong sinsak hi zaw hi. Tua ahih manin hih haksatna lungkhamna na tuah ciang lungduai takin Pasian muang ding, Pasian um ngiat ding. Halleluiah. Tua dingin Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Haksatna leitungah a thuak ding, thuak lo ding hi lo hi. Pasian umte in tuninah i tuah ciang lungkia loin, haksatna na tuak leh na lung a kiat leh a migina lo hi, tia cih mah Paunak sungah den a simna mah bangin lungkia loin thasanin amah tawh kalsuanin lungkia loin thokikin tha la-in Topa na sem ding. Halleluiah. Tua mah ahih manin tuni a ute naute, i biak Pasian Topa Jesu Khrist in nang thuaknate aman na thei lua, nang haksatnate aman na thei lua. Tua khempeuh amah in hong sinsak in, hong thuaksak in, tuninah Topa nang deihna hi ci thei hi. Topa nang thu hi, nang deih bangin piang ta hen. Ka thuak ding haksatna tawh a kipelh thei ding hong kipelhsak in, ahi zong nang deihna bang hi ta hen a cih mah bangin tuni eite zong haksatna i tuah ciang, lungkhamna, lungkham zinna i tuah ciang Topa nang deihna hi ta hen ci-in Topa ap ngiat ding, Topa muang ding. Tua dingin Topa in malkim khat ciat a thakin thupha hong pia hen. I gen kammal khempeuh Topa in a za ngai mimal kim khat ciat a in Topa in kilamthakna, zungthuk khakna hong guan ngiat ta hen. Amen. Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. I vekpi in dingto khawmin Topa phat khawm ding. Halleluiah.